り名古屋行き日本航空3083便をご利用のお客様へご搭乗の順番についてご案内いたします。ご搭乗は3回に分けてご案内いたします。はじめに事前改札といたしまして、2歳未満の小さなお子様を連れのお客様、ご搭乗に際しましてお手伝いを希望されるお客様をご案内いたします。続きまして、ご搭乗券またはご搭乗案内に記載されているグループの番号順にご案内いたします。まずグループ1、並びにグループ2といたしまして、ダイヤモンド、JGC プレミア、エメラルド、サファイア会員のお客様、JAL グローバル会員のお客様をご案内いたします。最後にグループ5を含めたすべてのお客様をご案内いたします。本日もワンワールドアライアンスメンバー、日本航空をご利用くださいましてありがとうございます。This is the boarding announcement for customers flying in Japan Airlines Flight 3083 bound to Nagoya. We will guide you to cabin in 3 stages according to the group number printed on your boarding pass or boarding information slip. We will start with pre-boarding for customers who require special assistance, customer travelers as infant under the age of 2. And the second boarding, we will invite boarding by Group 1 and Group 2 customers. Our Diamond and JGC Premier, Emerald, Sapphire, and JAL Global members. Following this, we will invite customers Group 4 and Group 5 customers finally. Please kindly wait until your group number is called. Thank you for your cooperation and for flying with one of the Alliance members on Airlines Day. お待たせいたしました。Thank you for waiting. 日本航空3083便、中部国際空港行き。日本航空3083便は、ただいまより2歳未満の小さなお子様をお連れのお客様、ご搭乗に際しまして、お手伝いを希望されるお客様をご案内いたします。どうぞご搭乗ください。続きまして、グループ1、グループ2のお客様をご案内いたします。グループ1、グループ2のご搭乗券をお持ちのお客様、搭乗口の近くにてお待ちください。Thank you for waiting. Japan Airlines Flight 3083 bound to Nagoya. We are ready for pre-boarding. Customer traveling infant and the age of 2. Customer need assistance. Please go through the gate now.グループ1、グループ2のご搭乗券をお持ちのお客様をご案内中です。グループ1、グループ2のご搭乗券をお持ちのお客様、どうぞご搭乗ください。Thank you for waiting. Japan Airlines Flight 3083 bound to Nagoya. We are now ready for Group 1 and Group 2 customer boarding. Please go through the gate now. 皆様にご案内いたします。ただいまからお手荷物が安全に収納されていることを確認いたします。皆様のお手荷物はお客様ご自身で上の棚などにお入れください。上の棚などに収納できないお手荷物は貨物室にお預かりいたします。まもなくドアが閉まります。お座席にお座りになり、シートベルトをお締めください。また、化粧室の使用はお控えください。携帯電話など電波を発する電子機器は機内モードなどに設定するか電源をお切りください。In order to ensure your safety and comfort, your crew will check the cabin to see if all baggage is properly stowed. Please stow all your baggage in the overhead compartments. If you are not able to stow your baggage in the overhead compartments, we will stow it in the cargo compartment. The door will be closed shortly. Please be seated and fasten your seat belt. Also, please refrain from using the restrooms. Please set your devices to the mode which do not emit radio waves or turn them off. Thank you. 皆様、ただいまドアが閉まりました。皆様のご着席を確認の上出発いたします。お座席にお座りになり、シートベルトをお締めください。The door is now closed. Please make sure to be seated and fasten your seat belt. 業務連絡です。乗務員はドアモードをオートマティックに変更し、相互確認してください。
皆様おはようございます。また海外からご帰国の皆様、どうぞお帰りなさいませ。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございます。この便は日本航空3083便でございます。機長は安藤、私は客室を担当いたします漆原でございます。携帯電話など電波を発する電子機器の使用は法律で禁じられております。機内モードなどに設定するか電源をお切りください。機内は化粧室を含め全席禁煙です。電子タバコなどもご使用になれません。本日は中部国際空港まで50分の飛行時間を予定しております。また本日は国際線仕様の飛行機を使用しております。そのため機内エンターテインメントサービスおよび機内 Wi-Fi サービスをご利用いただくことができません。ご不便をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。それではどうぞごゆっくりお過ごしください。Good morning, everyone. Welcome to Japan Airlines Flight 3083. Your pilot is Captain Ando. My name is Rushibara, your senior cabin attendant on this flight. May we remind you that the use of cell phones or the devices that emit radio waves is against the law. Please set your devices to the mode which do not emit radio waves or turn them off.Smoking and the use of e-cigarettes or similar products are prohibited in the cabin, including the restrooms. Today's flight time to Tube Seントレア International Airport is 50 minutes. Also, we regret to inform you that in-flight entertainment service and in-flight Wi-Fi service is not available due to the type of aircraft on this flight.We'd like to thank you for flying with Japan Airlines, a member of the Vanguard Alliance. ただいまから非常用設備についてご案内いたします。必ずご覧ください。ご不明な点は乗務員にお尋ねください。また、座席ポケットなどお近くにございます海外安全のしおりも合わせてご覧ください。We will soon be showing a safety demonstration. Please pay close attention. If you have any questions, please ask your cabin attendant.Also, please refer to our safety instructions leaflet in your seat pocket or nearby. Thank you. ご搭乗ありがとうございます。Welcome on board. 安全について説明しますので、必ずご覧ください。Please watch this safety video and familiarize yourself with the safety instructions. 荷物は近くの収納場所に入れます。All baggage must be stowed in the nearest storage. 異常口や通路に置くことはできません。Do not place baggage in the aisle or around the exits. シートベルトはしっかりと締めます。Fasten your seatbelt securely. レバーを上げるかボタンを押すと外れます。Lift the buckle or press the button to unfasten the seatbelt. 揺れに備え、常に着用します。Keep your seatbelt fastened whenever seated in case of sudden turbulence. 機内は通路、化粧室を含め禁煙です。Smoking is strictly prohibited on this flight. 電波を発する状態の電子機器は使用できません。Use of any electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか、機内モードなどに設定します。Please turn them off or set them to airplane mode. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが出てきたら、マスクを鼻と口に当てます。If oxygen masks appear, place the mask around your nose and mouth. ゴムバンドを頭にかけます。Pull the band over your head. 衝撃に備える姿勢をとります。In the unlikely event of impact, take a protective brace position. 救命胴衣は座席下または横にあります。Your life vest is located under or beside your seat. 頭からかぶり、留め具をかけ、しっかりと締めます。Put the life vest over your head, fasten the buckle, and tighten the strap. 非常口で引き手を引いて膨らませます。Pull the tab to inflate the life vest when exiting the aircraft. 膨らみが足りないときは
チューブから息を吹き込みます。 If necessary, blow into the tube to inflate the life vest. 前と後ろの非常口を確かめてください。 Check the location of the emergency exits in front of and behind you. 脱出時に荷物は持たないでください。Leave your baggage when you evacuate. 荷物を持つと通路を塞ぎます。 Carrying baggage will block the aisle. 荷物やハイヒールでスライドが破れ、使えなくなる恐れがあります。 Baggage and high-heeled shoes may damage the slide. 脱出時の正しい姿勢です。両手を伸ばして前傾を意識し、必ず着地点を見て滑ります。 When sliding down, stretch forward your arms, incline your body forward, and look at the landing point. スライド下での援助をお願いします。 We will ask you to assist other passengers after sliding down. すぐに飛行機から離れます。 Move quickly away from the aircraft. 安全のしおりもご覧ください。 Please review the safety instructions leaflet. どうぞごゆっくりお過ごしください。We wish you a pleasant flight. ただいま非常用設備についてご案内いたしましたが、酸素マスクが出てきた際にはご自身のマスクを外し、酸素マスクを直接鼻と口に当ててください。 If oxygen masks appear, please remove your face mask and place an oxygen mask directly over your nose and mouth. Thank you. 皆様にご案内いたします。この飛行機は間もなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。また、座席の背もたれ、テーブル、足置き、個人用画面、コントローラーを元の位置にお戻しください。ベルトサイン点灯中はお膝の上のお子様をしっかりとお抱きください。Attention all passengers. We will be taking off shortly. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Also, please return your seat back, table, footrest, personal TV set, and controller to their original positions. Please hold your baby while the seatbelt sign is on. Thank you. 皆様にご案内いたします。シートベルト着用のサインが消えましたが、皆様の安全のため、座席では常にシートベルトをお締めください。座席の背もたれをお倒しになるときは、後ろのお客様へのご配慮をお願いいたします。スマートフォンなどの電子機器が座席の間に入り込んだ際には、座席を動かさず速やかに乗務員にお知らせください。先ほどもお伝えいたしました通り、本日は国際線使用機材のため、機内 Wi-Fi サービスをご利用いただくことができません。ご不便をおかけしますことをお詫びいたします。また、この便では機内販売をお楽しみいただけます。商品一覧を記載した JAL ショップリーフレットをご用意しております。ご希望のお客様はお気軽にお申し付けください。The seatbelt sign is now off. For your own safety, please keep your seatbelt fastened while you are seated. Please be mindful of the passengers seated behind you when you recline your seat. If your electronic devices such as smartphones slip in between seats, please inform your cabin attendant immediately without moving the seats. We regret to inform you that in-flight Wi-Fi service is not available due to the type of aircraft on this flight. In-flight shopping is available on this flight. We have JAL shop leaflet with a list of items. If you would like to have the leaflet, please contact your cabin attendant. Thank you. 皆様にご案内いたします。皆様の右手、
本日は富士山が近くにきれいにご覧いただけます。On your right hand side, you can see Mount Fuji. Thank you. 皆様にご案内いたします。この飛行機は降下を開始いたしまして、およそ7分後にシートベルト着用のサインが点灯いたします。まもなくサービスを終了し、客室乗務員も着陸の準備を行います。化粧室の使用などでお立ちになる場合は早めにお戻りください。As the descent starts, the seatbelt sign will be turned on in about 7 minutes. If you'd like to leave your seat, please be back while the seatbelt sign is on. Thank you. Cabin crew, prepare for landing. 皆様にご案内いたします。これより着陸態勢に入ります。シートベルトをしっかりとお締めください。また、座席の背もたれ、テーブル、足置き、個人用画面、コントローラーを元の位置にお戻しください。ベルトサイン点灯中はお膝の上のお子様をしっかりとお抱きください。Attention all passengers, we are making our final approach. Please securely fasten your seatbelt. Also, please return your seat back, table, footrest, personal TV set, and the controller to the original positions. Please hold your baby while the seatbelt sign is on. Thank you. 皆様、中部国際空港に着陸いたしました。この飛行機は11番ゲートに到着いたします。飛行機は完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。また、上の棚をお分けになる際には手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。また、お降りの際には携帯電話などのお忘れ物をなさいませんようお座席周りをお確かめください。こちら空港周辺、気温は16度でございます。こちら名古屋にも黄砂の影響が出ているようでございます。皆様どうぞお体にお気をつけてお元気でお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございました。We have landed at Tube Seントレア International Airport. We will arrive at gate number 11.Please make sure to keep your seatbelt fastened until the aircraft stops completely and the seatbelt sign is off. Please take care when you open the overhead compartments as items may slip out. You may now use all electronic devices. Please check to make sure you leave nothing behind, especially cell phones and electronic devices. Your crew would like to thank you for flying with Japan Airlines, a member of the One World Alliance.Here in Nagoya, ground temperature is 16 degrees Celsius. We look forward to seeing you on board again. We wish you a very pleasant day. Thank you. まもなく駐機場に到着いたします。後期の際は前方クラス J シート1番のお客様より前にお進みください。We will reach our parking spot shortly. Passengers in the front of the aircraft will deplane first.We thank you for your cooperation. 業務連絡です。乗務員はドアモードをマニュアルに変更し、相互確認してください。